Maska kusikuywan munasqa wawqimasi tinkunakunchik kay yachay wasipi. Allin hamusqa kay maychus kasan kay chunka kinsa tukukuy lección kay trimestremanta. Maypitaq parlarispa kasan maychus nin munakoyqa leypaq cumplimienton nispa. Kaypi noqanchik kay semana tarispa karqanchik imaynata señor saqiwarqanchik chay chunka mandamientosta leyesta noqanchik cumplinapaq munakuyrayku ichari sichus noqanchik tatanchikta munanchik chayqa cumplispa kasun leyta sichus noqanchik leyesta sumaqta waqaychaspa cumplinchik chayqa entonces payta munakusun. Leywan munakuywanqa kuska purispa kanku. Imaynata munasqa wawqimasi. Qan kay pachapi pichus kawsakuyki leyes de tránsito reksispa kanchik. Semáforopi noqanchik tarispa kanchik pukata, qomerta, naranjado nisqata ichari. Sichus puka churakun chayqa autoqa pichus maneja mana pasayatinchu. Ichapis pitata kanman. Hinallataq sichus q'umirpi churakuqtinqa recién noqanchik ñawpaqman taskiyatinchik auto manejaspa. Entonces leyesqa kay semáforo hinallataq reksichiwanchik mayqinchus kasan huchanchik kay pachapi. Entonces tatanchikqa saqiwarqanchik kayta allinta kawsakuskunapaq kaypi. Maychus kasan kay versículo de memoria invitaspa kayki masq'anata qusqa maychus kay libro de Romanos capítulo 13 versículo 8. Masq'arisun entonces kay libro de Romanos capítulo 13 nispa ichari versículo 8 nisqata. Maypi niwanchik kay hinata. Ama nipiman nimata debeychischu manchayqa qusqa puraqpis munanakuychis. Imaynata pichus projimunta runamasinta munakunchayqa entonces junt'asan leyta nispa. Pichus munakusan runamasinta chayqa junt'aspa kasan leyta. Chay leyta maychus señor ninchik saqiwarqanchik. Munasqa wawqimasi señor ninchikqa kay semana yachachiwasun 15 yachaykunasta. Maychus yachay parlawaspa kasanchik chay leymanta, leyta munakunamanta. Leyqa munasqa hermano hermana t'aqasqa karqa maychus iskaypi. Kay chunka mandamientosqa t'aqakuspa kasan iskaypi. Primero niwanchik tawa mandamientosqa noqanchik runa sumaqta kawsakunapaq tatanchiswan. Maychus soqta wakintaq sumaqta noqanchik kawsanapaq piwan runa masinchikwan. Kay leyesqa kay mandamientosqa saqiwarqanchik kay pachapi allinta noqanchik taskikunapaq. Reglasta cumplinapaq chantapis señor ninchikman k'askanapaq. Runa masinchikwan sumaqta kawsarikunapaq. Chayrayku noqanchik tarinchik kay tawa primer mandamientopi imaynatanin señori uqtatallayki tiyan maniyuq kanchu ichari señor Dios kayta noqanchik alabana adorana payta. Maychus chay soqta mandamientopi tarispa kanchik ama falso testimonio, ama suwaychu, ama llulakuychu, ama munaychu wawqimasiyki kapuyninmanta nispa ama deseaychu. Entonces kayta cumplispaqa noqanchikqa sumaqta kawsakusun haych'aspa kaytaqa. Mana noqanchik munakuqtinchik señortaqa difícil haych'ana kay mandamientosta. Imarayku noqanchik pichus tatas kanchik chayqa rikuspa kanchik. Imaynata wawanchikqa kasur wawanchik ordenta quspa paykunaqa munakuwaqtinchik noqanchikta tatasta. Mana munakuyniyuq wawanchik chayqa difícilmente paykunaqa kasurwawasun o ima alcanzamuwasun. Pero chayrayku noqanchispis kasurwana tiyan chay leyesta imarayku munakusqanchikrayku tatanchikta señor ninchikta tukuy sonqomanta. Chantapis para llawanchikta lección de escuela sabática
Maychus nin ichari, kay chunka mandamientosqa Señor ninchikpaqa totalidad justicianqa llank'akamunanpaq nin. Mana necesariuchu haych'aylayllata, manataq necesariuchu solo Dios ninchikllata munay. Entonces noqanchikqa munana tiyan haych'aspa chay mandamientosta. Manaqa riqsiykimanchu wawayki munayninta sichus mana pay kasurwasuykiman chayqa. ¿Ichari? Entonces munasqa wawqimasi noqanchispis yayguspa kasunkunanqa iskay yachayman. Maypitaq parlawanchik kay ley, kay chunka mandamientos santu kasqa, allin kasqa chantapis kuyakuyniyuq. Imaraygu allin chunka mandamientosri, imaraygu santu, imaraygu tata Dios chillaspa karga kay chunka mandamientosta, allintendiendenapaq invitayki qankicharinaykipak libro de Romanos capítulo 6 chantapis capítulo 7 pi parlarispa kasan kaymanta. Maypi noqanchikqa tarispa kanchik. Libro de Romanos capítulo 6 versículo 1 al 3 nin kayhina declaracionta. Kunan ima nisuntaj huchallikusunpunichu Dios pagasik acha yanapayninta astawan askayananpaq nimaraygu huchapaqqa wañurqaña imaynatataq huchallapipuni kawsasunri chayri manachu yachankichik Cristo Jesús tukuy bautizasqa kaqkuñaqa wañuyninpi bautizasqaña kasqaykichikta kaypi tapuspa kasarqay huchapaq wañusqas. Entonces maypitaq Señorqa tapusarqa ¿acaso huchallapipunichu kawsana tiyan Señorpaq kuyakuynin hatunyananpaq? Mana de ninguna manera. ¿Por qué? Porque Señor ninchekqa wañuña bautizasqaña kanchik noqanchikqa chegan kayman purinanpaq. ¿Ichari? Chantapis kay capítulo 7 versículo 7 niwanchik ahinata. Leynekta huchata reqsi chinchik. Nisunmanchu leyqa hucha kasqanta mana imaraykuchu. Noqaqa mana huchata reqsimanchu karqa mana ley kaqtinqa. Entonces leyqa en primer lugar reqsichiwanchis huchanchikta. Manallataq yachaymanchu karqa imachus wahpa kapuyninta munapayqa kasqanta. Manachus ley ninman karqa ama wahpa kapuyninta munapayaykichu nispa chayqa. Entonces kuchari leymanta valekuspa tukuy imana munapayayta noqapi rich'aricherqa. Imaraykuchus ley mana kay kaqtinqa huchaqa wañusqa hina. Wañusqa hina p'unchaypi kawsaq kani mana leyniyuqqa. Munasqa wawqimasi, pikunachus mana leyta rikuqkunaqa noqanchikqa ichapis wañuyman nanchis. Pero gracias a Dios Señor nichekqa leyesta saqiwarqanchik. Espejota hina reqsichinawanchispaq mayqinchus huchanchis kasqanta. Chayraygu santu kasan kay leyqa. Allin kasan porque reqsichiwanchik huchanchikta. Imaynataqa espejoman rikukuyki allintachus vistikusqaykita, pichakunaykipaq uyaykita, mayllakunaykipaq, allin lluqsinaykipaq. Chay kikinta leypis noqanchikmanqa rikuchiwanchik. Primero arrepentikunapaq, manaña chay huchaman urmanapaq. Segundo mask'anapaq Diospaq kuyakuyninta. Chayraygu niwanchik lección de escuela sabática leywanqa kuyakuywanqa mana t'aqanasqaschu kangu. Más bien kay iskayninkuqa kuska puriykachanku Diosninchik munayninta rikuchispa. Entiendenayki tiyan munasqa wawqimasi. Sichus leyta saqiwarqanchik tatanchik chayqa reqsinapaq huchanchikta. Reqsiytawantaq munakuyninraykuqa Señor t'akamun kuyakuyninta. Noqanchikqa mana salvakusunchu leyta haych'aspa.
leita kasuruaspa ichari, pero noganchik salvakuspa kasun, aceptaspa chay Señor ninchik kuyakuyninta. Imaynatapay wañurqaña sapa ninchik raygu crucificakorqa Jesucristo pampa chananpaq tukuy huchanchikta chayta aceptaspa kawsayniypiqa noqa salvakuspa kasaq. Pero mas salvakusaqchu sichus creeni solo leyllapi. Wakinkuna creenku leyta hallch'aniña salvo kasaqña ninku. Chayqa lluya, chayqa mana ciertochu. Porque Señor niwanchik ichari sichus qan huchachakuyki chayqa consecuenciasta qanqa karkanayki tiyan, q'ipinayki tiyan. Porque mana noqachu huchachakuynerqayki niwanchik tatanchis. Qanchik llayki huchachakuyta. Entonces consecuencias tiyan. Pero yuyarinayki tiyan. Sichus qan arrepentikuyki noqapis t'akamusayki kuyakuyniyta nispa. Entonces, ima lindo kasqa kay chunka mandamientos, ima lindo kasqa leyes noqanchispaq, imaynata kawsachiwanchik allinta kay pachapi, kay 10 mandamientos pis chunka mandamientos pis sumaqta kawsakunapaq tatanchiswan. 15 yachayman yaykuspa kasun. Kay 15 yachaypiqa yuyarichiwasanchik ichari imaynatataq noqanchikqa munanakuna tiyan. Purahpis runa masinchikwan yanapakuspa. Chayraygu noqanchik tarispa kanchik maychus kasan kay declaracionta. Libro de Romanos noqanchik tarispa kasun capítulo 13 nispa ichari maytaq nisawanchik kay hinata. Romanos capítulo 13 maychus nin versículo 8. Maskaspa kasun ñawirispa kasun imaynatata Señor munan kawsanata kay pachapi. Ajinata nin, ajinaga ama pimampis manuchu kaychik, manachayga purahmanta munanakuychik, imarayguchus runa masinta munakoqqa ñapis leyta junt'anya nispa. Pichus runa masinta munakoqqa ñapis leyta junt'anya nispa. Ñawpapi niwarqanchik qhipa maychus ñawpa leccionpi tapuspa karqanku Jesucristuta. Entonces pitaq projimuyri payqa cuentaspa karqa imata maychus kay buen samaritano allin runa kasqata uqarispa karqa rikucherqa kay buen samaritanoqa projimunchikqa wawqimasinqa tukuy runas ichari pikunachus hamunku noqanchikman mask'aspa yanapata. Entonces kaypiqa nin ajinallatataq imaynata noqanchik reconocenchik Señorta wawqimasinchiktapis respetaspa noqanchikqa kawsakunachik tiyan. Pichus munakun runa masinta chayqa junt'aspa kasanña leyta nispa. Aswan fácil kasan noqanchikpaqa sumaqta kawsakuy ichari piwanchus kawsanchik, sumaq apanakunchik, waturikunchik, yanapakunchik, riqsinchik chay runa masinchiktaqa, tiempo pasanchik paykunawanqa. Pero kan runas wawqi masinchik pikunachus mana sumaq riqsinakunchikchu. Paykunamanqa a veces piensanchikri yanapayta, ayu yanapasaqchu manachu, imaynata kayta ruwasunchik, utarisanchikra, ichari t'ukurisanchik yanapasunrachus manachus. Sin embargo, Señor niwanchik, yuyarichillawanchiktaq, pichus wawqimasinta munakuq leytaqa junt'anya nispa. Munasqa hermano, hermana, kay libro de Jeremías, capítulo 31, versículo 31-34, parlaspa kasan imaynataqa kay leyta Señorqa saqespa karqa. Maypi yuyayninchikman churanawanchispaq chantapis leyqa sumaqta qillqasqa kasan sonqonchik ukhupi. Yuyayninchikpita sonqonchikpita kaspa kay leyqa, entonces allin kaspa kayqa sumaqta waqaychawasun, sumaqta noqanchikqa piensarichiwasun, riqsichiwasun, reconocechiwasun, ñawpaqman thaskichiwasun,
allintachus manachus noqanchik trabajaspa kanchik kay pachapi. Chay karqa yachay kay semana lección de escuela sabática nisqapi. Ama qonqaychu, noqanchik munasqanchik raygu tatanchikta haych'anchis leyesta. Chay leyesqa aswan sumaq allin santu kasqa imaraykuchus riqsichiwanchik maychus kasqan huchanchikta. Chay huchanchikta reconocespa señor ninchayqa gracia k'acha kuyakuyninta t'akamuspa kasan noqanchikman. Hinallatas reconocichiwanchik yanapanata puraqpis kawsakunata wawqimasinchikwan, porque sichus allinta kawsasun paywan chayqa leytapis noqanchikqa hunt'asanchikña. Chaymanta hina noqawan kuska kay tinkunakullasumpuni mosoq trimestre qayarikuypi. Ama faltaykichu, suyaspa kasayki qhipan semana. Diospa kuyakuyninwan yanapayninwan kaychik kay kutiypi.